Bienvenidos al oasis del almacén. Hoy aprenderemos cómo calmar la tos seca con aceites esenciales. Antitusivos, antiespasmódicos y antiinfecciosos, los aceites esenciales son aliados en la vida cotidiana para aliviar el dolor de garganta, calmar las irritaciones de las mucosas y reducir la tos seca. Entre los mejores aceites esenciales para calmar la tos seca, tenemos aceite esencial de ciprés siempre verde, antitusivo perfecto para la tos seca, estimula las glándulas mucínicas y regula la producción de moco, rehidrata las vías respiratorias, limita la sequedad y la irritación, reduciendo significativamente la tos seca. También tiene propiedades antiespasmódicas, calmando los espasmos musculares responsables de la tos. Aceite esencial de Petit Grain Bigarade, antiespasmódico eficaz también para aliviar el hipo. Actúa sobre el sistema nervioso y los músculos que rodean la garganta, reduce los espasmos y contracciones y actúa como antiinflamatorio. Aceite esencial de tomillo linalol, antiinfeccioso reconocido ideal para combatir numerosos agentes patógenos. Antibacteriano y antiviral, es ideal para combatir las infecciones responsables de la tos. También es útil en casos de debilidad inmunológica, proporcionando un impulso y fortaleciendo el organismo para superar la tos seca y persistente. Aceite esencial de mirto rojo, relajante muscular y antiespasmódico, actúa inicialmente en el sistema nervioso, calmándolo, y favorece el relajamiento muscular para reducir los espasmos y contracciones. También es conocido como excelente antiinflamatorio, útil para aliviar las inflamaciones de las vías respiratorias. Tisanas e infusiones, a base de marrubio, rusco, regaliz o tomillo, también pueden ser útiles para purificar las vías respiratorias. Además, puedes agregar una cucharada de miel o dejar que se disuelva en la boca varias veces al día. La miel es ideal en caso de tos seca para aliviar el dolor y la irritación. Todos los productos de las abejas son milagrosos. La propóleos, rica en potentes principios activos antisépticos y antiinflamatorios, hace maravillas en caso de infecciones respiratorias e irritaciones de garganta, mientras que la jalea real, rica en vitaminas y oligoelementos, es conocida por fortalecer el sistema inmunológico. Otro remedio particularmente inusual es el chocolate. Gracias a su contenido de teobromina, se dice que tiene un efecto calmante inmediato contra la tos. Espero haberte sido de ayuda con estos valiosos consejos. Si es así, házmelo saber en los comentarios y si deseas descubrir más remedios naturales, suscríbete ahora al canal para no perderte nunca los nuevos videos.